Lero pa Nyasa VoiceBox tafuna tikubweretsereni kulankhula kwa a Marvelous. Iwowa akulankhula potsatira zimene analankhula dzulo mtsogoleri wa dziko lino Dr McCarthy Chakwera zokhudzana ndi kusowa kwa mafuta komanso feteleza mu dziko lathu lino la Malawi. A Marvelous ali ndi funso lopita kwa President kuwafunsa kuti kodi chitengereni mpando wa upresident mwakhala mukulankhula kuti inuyo boma lanu likuchitidwa sabotage. Anthu amene akusokoneza zinthu kuno ku Malawi akuti mmanena mobwerezabwereza kuti mukuwadziwa komanso anthu amenewa ndi a opposition. Kuti anthu amenewa ngati mukuwadziwa amene akusokoneza zinthu bwanji osawamanga? Kufunsatu kumeneko kwa a Marvelous pano pa Nyasa VoiceBox ndipo musanachoke timati mungotiuza maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Yes, ma comrades pa forum pano kwacha bwanji kumeneko. Lero ndakakamizika kuyankhula kuti ndiyikepo kamulomo. Sindimafuna kuti ndiyankhulepo china chilichonse chifukwa ine ndili ndi mawu amodzi amene ndimafuna komanso amene ndikufuna ndizayankhule, mawu osiriza. Ndikazayankhula mawu amenewo, comrades, Malawians, ndizayankhulanso zisankho zikazachitika. Koma apapa ndakakamizika kuyankhula chifukwa cha presidential address imene inalipo dzulo, imene a president athu a dziko lino amayankhula ku mtundu wa ife Amalawi dzulo. Nde chimene chandikakamiza kuyankhula kwambiri ndi nkhani ya fertilizer. Nkhani ya fertilizer, afotokoza kunena kuti akuti fertilizer akugulisidwa 160,000. Nde ine funso nkumanena kunena kuti kodi a president mtengo umene wautenga kuti? Because ine nzanga wina dzanadzanali wagula 180,000 thumba. Iwo dzulo akuuza dziko, akuuza mtundu wa Malawi kunena kuti fertilizer ali pa 160,000. Nde timafuna tifunse kunena kuti mtengo umene iwo autenga kutiko? Chifukwa ife chimene tikuziwa, fertilizer ali 180,000, 190,000 madera ena, kwinanso akufikanso ngakhale 200,000 imene. Fundo ina yachiwiri imene ndimafuna ndiyankhule ndiyonena kuti a president nthawi zonse chiyambire kutenga chiyambire kukhala pa president amanena kunena kuti iya sabotage ya opposition, iya ya DPP, mafuta amene akusowa ndi a DPP, iya fertilizer akusowa ndi a DPP, maujeni ya amini mafuta amene akusowa ndi a DPP, cement amene akusowa ndi a DPP kapena opposition. Nde zimene zikundidabwisa nzonena kuti ngati iwo wa opposition akuadziwa kunena kuti zinthu zimene zikuvuta m'Malawi muno ndi a opposition, kutanthauza kuti iwo akuadziwa, iwo a president ali ndi mphamvu zonse, iwo a president ali ndi mphamvu ina iliyonse m'Malawi muno. Nde ngati akudziwa kunena kuti zinthu m'boma lawo zakhala zisakuyenda ndipo sizikuyenda chifukwa cha opposition, this simply means kunena kuti amene akupanga zimenezo iwo akuadziwa. Chifukwa chani osalamula apolisi kuti akawamange, akawagwire? Chifukwa chani? Chifukwa munthu akukubera, nde uzikanena kunena kuti munthu amene akuba, anthu amene akumaza ba kukhomo kwanga kondikwata ndikuwadziwa, iwe nkumangoayang'ana anthu aja kumaza kubera, kumayang'ana iweyo kumangolira basi, iye anthu akundibera, koma amene akundibera ndikuwadziwa. Iweyo ngati ukuwadziwa, chifukwa chani osapita ku polisi kuwauza kuti kagwire nako? Chifukwa chonena ngati ukuwadziwa, umboni uli nawo. Chimodzimodzi a president akunena kuti ame ngati fuel akusowa, ngati zinthu zina zikuvuta chifukwa cha opposition, iwo akudziwa ndi cholinga chonena kuti iwo boma lawo likhale lolephera, iwo a president aoneke olephera. Kodi ndi ndani munthu amene amafuna kukhala olephera pamene chimene chikuwapangisa kuti alepherecho akuchidziwa? If I were the president, Pozindikira kunena kuti ine anthu akuti akuti ndi amene akundisokoneza, ndikanalamulira, ndikanalamula apolisi kuti apite akawagwire. Koma every time, the past 5 years, amene akupanga zimenezo tikuwadziwa, amene akupanga zimenezo tikuwadziwa. Kodi imeneyo ikhale nyimbo? Imeneyo ikhale nyimbo? Ngati akuwadziwa, chifukwa chani osagwira, osakamanga? Komanso iwo ali ndi mphamvu zonena kuti chakuti chakuti chikhale mwakuti mwakuti. Chifukwa chani samagwiritsa ntchito mphamvu zimenezo? Iya ya president, tiwuzeni chilungamo chenicheni. Ndamvanso mu presidential diary awo, I mean presidential address yawo, akukamba kunena kuti fertilizer anthu azigula 92,500. Funso kumanena kunena kuti chifukwa chani panopa, chifukwa chani fertilizer mukuti muzigulisa NIP, mukuti azigulisidwa pa 15,000, fertilizer winayo oti aliyense azigulayo 92,500, pamene Amalawi zaka 5 zonsezi zapitazi akhala akuvutika, takhala tikuvutika. Fertilizer umagula 100 chakuti, fertilizer yenso nkumasowa, chifukwa uyo amene ndikunena kuti nzanga wagula dzana dzana lomweli na 180,000, anachitanso kuvutika kuti fertilizer ampeze. Now chifukwa chani fertilizer mukutsitsa, mukunena kuti fertilizer mwatsitsa patasala masiku 5 6 7 kuti anthu apite ku zisankho? Chifukwa chani? Tiziti nthawi yonseyi, bwana president, simmaziwa zoona kuti Amalawi akulira fertilizer kukwera mitengo? Simumaziwa zoona kuti fertilizer m'Malawi muno mulibe, akusowa? Nangano nchifukwa chani mwasisa fertilizer? Mwakunena kuti mwasisa fertilizer, ndikukhulupirira kuti mwangosisa pachani, pakamwa pokha, koma sindikukhulupirira zimenezo kuti fertilizer atsika. Chifukwa chani zinthu zina zofunika pa moyo wa anthu, zofunika pa moyo wa Mmalawi wakumuzi ngakhalenso wa mtawuni, simunatsitse mmene mumasisa fertilizer? Chimene mwachiona ndi fertilizer, kapena mwaona kunena kuti ife kuti mwaona kunena kuti izozo mwangokamba ife kuti mukatero mmene mwayankhula dzulo, lero Amalawi sakagula, ndi chifukwa chake mwayankhula zimenezo? Chifukwa tikanakukhulupirirani mukananena kunena kuti buledi atsike afike pa 1000 or 700 chakuti, tikanakhulupirira zimenezozo. Bwana president, mukananena kunena kuti shuga atsike, achoke pa 3000 plus afike mwina olo pa 1000 plus, tikanakukhulupirira nuna kuti a president ayankhula. Pamene ndikuyankhula pano, bwezi nditapita ku shop kukagula shuga 1000 chakuti, kukagula buledi 1000 kwacha, kukagula ufresh 500 chakuti, 500 plus olo 500 olo 400 chakuti, ndikanakhulupirira kuti a president idi akutanthauzadi chimene ayankhula kuti katundu atani, atsike. Chifukwa ngakhale mukunena kunena kuti fertilizer afike pa 95,000, 92,500, palibe Mmalawi wambiri, Amalawi ochuluka kwambiri sangakwanise kugula fertilizer wa 92,500. Ndimaona ngati kulengeza kumeneko mukanalengeza kunena kuti fertilizer uja tinkalonjeza nthawi ya kampeni kunena kuti tizagulisa chani, tizagulisa 4500 nkanthu, I mean 4000 nkanthu, timaganiza kunena kuti dzulo kunali kulengeza kuti fertilizer tinkalengeza kuti tizagulisa 4000 nkanthu ja, kuyambira mawa anthu atani, ayamba kugula fertilizer 4000, 4000 nkanthu. Timaganiza choncho. Ndimaganiza kunena kuti Amalawi kuti akukhulupirireni mukananena kuna kuti katundu wina aliyense ofunikira pa moyo wa anthu, tikukamba za shuga, tikukamba za mchere, tikukamba za china soya pieces amene afika pa 1000, tikukamba za chani, za buledi, tikukamba za mchere, tikukamba zinthu zosiyanasiyana kuphatikizapo chimanga, kunena kuti chatsika, tikanakukhulupirirani. Chifukwa pamene ndikunena pano, bwezi ndikuthamanga ku shopu kukagula ufresh kuti ndichapire. Bwezi ndikuthamanga ku shopu pakali panopa kuti zinthu zatsika, ndithamange kumeneko kuti ndikatani, ndikagule. Koma pamene mukunena pano palibe amene anganyamuke ndi mmodzi yemwe kupita kuchani, kuti apite ku shopu akagule fertilizer. Chifukwa tipite ku shopuko, fertilizer sitikampeza. A President, ndinu mtsogoleri wathu ndipo tinakusankhani, timakukondani. Tinakusankhani kuti muyendese dzikoli zaka zina 5, zaka 5. Mwamwayi mwayendesa dzikoli, mwalamulira dzikoli zaka 6. Mu zaka zonsezi katundu wakhala akukwera each and every time. Upanga budget yako kuti ndikupita ku Shoprite, upanga budget yako kuti ndikupita m'mashopu akuluakulu, ndikagula izi izi, toto pha, utenga ndalama imene kupita kuja ukapeza mitengo yosemphana ndi zimene unalemba kuti budget yanga ndi iyi. Katundu wakhala akukwera nthawi ndi nthawi, each and every second, every minute, every second, katundu akutani? Akukwera. Zaka 5 zonse zimene tadusazi. Ndi lero mukatchule kunena kuti amene fertilizer afika pa 92, tatsitsa kufika pa 92,500. Why usasisa mchere umene Mmalawi wakumuzi pakali panopa akufuna, mcherewo umene? Osasisa Ufresh sopo bwanji, amene Mmalawi wakumuzi pakali panopa akumufuna ameneyoyo? Pamene ndikuyankhula panopa, wina wake akumufuna sopoyo. Osasisa shuga bwa, amene Mmalawi wina wake wakumuzi ndithu, Amalawi ochuluka akumufuna shugayo ndithu, atatsirako kaphala, mukaphala, atamwako kati? Osasisa buledi bwa? Osasisa soya pieces, amene ife anthu akumuzi timamuona kuti ndi nyama yathu, chifukwa mtengo wa nyamawo sitingaukwanise kugula? Funso kumanena kunena kuti chifukwa chani kuti asala masiku 7 kuti Amalawi tipite ku zisankho? Tiziti kulira kwa anthu nthawi yonse simmakumva, mwakumva pamene masiku 7 asala kuti tipite ku zisankho? Kapena no, imene ndi njira imodzi yosakasaka mavoti kuti Amalawi akuvotereninso? Amalawi tamva kuwawa zaka 5 zonsezi. Amalawi amva kuwawa ndipo mikwiyo ili mu mitima mwawo. Amalawi ambiri ali ndi mkwiyo kwambiri chifukwa chakumva kuwawa ndi moyowo. Mu zaka zimene zitaona matenda, taona nthenda zakubwera, mwina kusowa kwa zinthu zofunikira pa moyo wa munthu, anthu azimangirira, ena aluza mabanja awo, mabanja akutha, kukhala ngati anthu ngosa mitu yawo sigwira zochitika. Chifukwa chani? Kuli kumva kupweteka moyo. A President, dziko lino anthu amva kupweteka kwambiri. Nde njira iyi tinene kunena kuti ndi njira imodzi imene mukufuna kuti anthu Amalawi akuvotereni? Amalawi anzanga kwina kulikonse kumene muli, mwamva kupweteka zaka 5 zimene zapitazi. Pasala masiku 5, a President athu akutiuza kunena kuti fertilizer atsitsa, wafika pa 92,500. Ndi angati amene pakali panopa angapeze 92,500 kukagula fertilizer? Dziko lomvetsa chisoni, dziko lokhumudwisa, dziko limene wina aliyense sangalimvesetse. Chisankho ndi chanu, Amalawi. Ine sindili pano kukuwuzani za President amene mungakamuvotere. Ine sindili pano kunyoza wina aliyense. Ndili pano pakulimbikitsani kunena kuti chisankho chanu ndi chimenenso chingazapangise kuti muzakhale zaka zina 5 mmoyo umene mukufuna. Ambuye akudaliseni. Ndasala ndi VN imene ndikufuna ndiyankhule. Ndikayankhula VN imeneyoyo, ndikayankhula VN imeneyo, ndizayankhulanso zisankho zikazaponyedwa. Koma apa ndakakamizika kuyankhula chifukwa cha presidential address imene bwana President amatiyankhula dzulo, amayankhula mtundu wa Malawi. Ambuye akudaliseni. Shalom.